Eh, Ranto. Oh. Eh, adakah? Ado cek ah? Ado, patang lah bali cabe kalah, ado tu. Rokok ado, rokok, rokok, rokok. Duh. Masa batang nyo. Agiahlah ka adiak-adiak muda awak, ah. Hah? Sabatang mintak lo lai. Cuma sabatang lai. Bukan untuk awak tu pagi ko tadi rumah mah, be makan kan. Tak tigo urang rumah lah dapek tu. Bayar kok dah aja, ah? Kok dapek tigo kan tigo. Cari lah, cari apo ko? Cari kawan ko? Hah? Sabatang nyo. Sabatang lai. Oh. Ado. Dah bayar tu, beko ganti ko. Beko liek siapo masih namo? Si Cek Dagiang lewat. Oh, mintak nyo ko. Ni barokok tadi malah janjian awak tunggu, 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 tunggu yo. Apo dah? Ah? Dah. Dah. Lamak tu lah. Seru eh. Yang paja batang tu lai sebut dah yang langgar ari atau iyo tu. Oh.